Hră Mathiơ črăn 5 laih anŭn jơlan 11 ñu laĭ tui anai: Mơyun hiam yơh kơ ƀing gih tơdah arăng tŏh djraĭ, ngă sat laih anŭn pơčeh lu mơta tơlơi sat pơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing gih yua kơ Kâo. Amăng hră 1 Pêtrôs črăn 4 laih anŭn jơlan 14 ñu ăt čih mơ̆n tơlơi anai. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta hmâo jing sa tơlơi mơak. Hơ̆k mơak bĕ yua kơ prĭ ƀing gih prŏng biă mă amăng adai. Yua kơ arăng hmâo ngă sat laih kơ ƀing pô laĭ lui hlâo. Hơ̆k mơak bĕ yua kơ prĭ ƀing gih prŏng biă mă amăng adai. Yua kơ arăng hmâo ngă sat laih kơ ƀing pô laĭ lui hlâo, hlâo kơ ƀing gih ăt kar kaĭ mơ̆n. Amăng hră 2 Čih Ră Ruai črăn 36, jơlan 16. Bruă Mơnuă črăn 7 laih anŭn jơlan 52 ñu ăt čih mơ̆n tơlơi anai. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ayŏng amai adơi ƀing ta dŏ hmư̆. Amen.